İvan Mardarin meralarında durum pek kötü, çünkü ekin başladı urmaa başa da olmayacek ne toplamaa, söleer çiftçi. Erdä nemnik hiç yok, yaasa da yaamurlar, onnara bişey şindän sora yardım etmeyecek, urguladı İvan Mardar. Nicä çıkmaa bu durumdan, o bilmeer, çünkü durum dört yıl sürter. Пшеница у нас здесь, в Комрате, 320 гектаров пшеницы. Büünkü günä durum kırlarda pek kötü. Bizdä burada Komratta 320 ektar ekin erken ekildi, onnar ilk zararlandılar. Bitti nemnik toprakta, yok neylän büümnär beslensinnär. O şindän kolverer başak, lääzım boya gitsin hem başakta olsun. Ama o kuruyêr, burada ekin olmayacek. Neylän dä sän onu beslämä. Baktık hepsi tehnologiyalara. Чем его хочешь подкорми этот. Мы сюда ставили удобрения, соблюдали всю технологию. Bölä durum hardalda da. Bu yıl bereket olacek pek az, bakmadan ona, ani hepsi lääzımnı operaţiyaları geçirdik, nışannêêr İvan Mardar. 215 ektar hardal, bu en büük payı, angısı ekildi kurumda. Bölä gidärsä, bereket az olacek. Bizdä taa yok yaamur, doz-dola yaadı, bizdä sayı damnadı. Herlän bizdä yaayêr yaamur, bu iki-üç damna. Geçän yıl yanaşık merada ekini senaja biçtik, şindi orada hardal ekili, o da durdu büümektä. Çiçeklär lääzım boya gitsinnär, ama yok, su da durgundu. Nicä urguladı Gagauziya agrar bakanı Sergey İbrişim, kuraklık belli olêr Valkaneş hem Komrat dolaylarında, hem hep ölä Tarakliyada da. İsteerim sölemää, diil hererdä bölä durum, örnek gibi Çadır dolayında yaadı bir aylık norma. Orada durum biraz taa ii, bölä durum bizim üülen tarafında. Agrariy İvan Mardar hep ölä söleer, ani ayazlar, angıları Paskeliyaya karşı oldular, belli edildilär erik bereketindä. Durumu meyva başçasında beklärdik ii, kış geçti ii, biz ilkyazın kırktık fidannarı nicä lääzım, açtılar fidannar, biz serptik üç kerä, ki korumaa çiçekleri, açtı fidannar ii, meyvalar baalandılar da bir gecedä ayaz onnarı dondurttu. Açan ertesi günü geldik, yok bereket, deyersin dala da silkiner hepsicii. Kuraklıın hem ayazların beterinä agrariyalar barabar agrar bakannıınnan isteerlär buluşmaa agrar ministerliinnän, ki çözmää deyni bu durumu. Zinaida Kanţer, Väçeslav Kısa, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.